Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Hendak panjang lé mukadimah, langsung tamasuki dalam acara yang pada malam yang berbahagia nyoe, yaitu tanyoe tameusapat kembali. Mungkin kadang beureukan ka BA, ka trip, ka senyap, tanpa kabar, tanpa perkembangan. Ka seungab beureukan. Cuman jinoe tujuan lôn, yaitu tanyoe taneuk peukong lom taloe syedara geutanyoe nyang ka beureukan mungkin ka lheueh taduek bak saboh meja kupi, nyang beureukan kadang ka lheueh tampok-pok ulèe teuôt, nyang beureukan kadang ka lheueh tamat-mat jaroe. Tapi bak malam nyoe, ilôn na niet rayeuk nyang timbul lam até, tapeusaboh lom geutanyoe. Geutanyoe tapeureurat lom taloe syedara teuh, sehingga geutanyoe sapeue kheun sapeue pakat, peue nyang tarencanakan mandum-mandum berhasil. Nyan nyang timbul inisiatif daripada lôn. Cuman jinoe malam nyoe mungkin meunyoe lôn sidroe han maséh. Meunyoe hana dukungan daripada ureueng-ureueng droen dan meunyoe hana ureueng-ureueng droen. Meunyoe lôn sidroe lôn jak peukowa-kowa inoe lôn sapat lom Aceh lagèe awai, han maséh nyoe lôn sidroe. Meunyoe hana pertolongan daripada ureueng-ureueng droen. Jadi pada inti jih ureueng droen ngon lôn inoe sama, hana nyang berbeda. Inoe bèk neupiké lé ureueng droen neuh, lôn sigoe owner memegang 01, jabatan lôn leubeh tinggi, hana. Lôn sama cit lagèe ureueng-ureueng droen banmandum. Tanyoe inoe setara mandum. Hana nyang tuha, hana nyang muda. Nah, nyan tujuan lôn nyang pertama. Ka, cuman lagèe jinoe kan le awak barô, nyang barô-barô maén hai. Cuman timbul pertanyaan, peu kheueh awaknyan jeuet tapeutamong lam KBA ataupun han, ataupun jeuet, kiban tapeugah laju, peu kheueh jeuet awaknyan tapeugabong dalam tanyoe, meunyoe bagi lôn nyoe jeuet. Tapi deungon saboh syarat, asalkan awaknyan lagèe komitmen tanyoe awai, kiban komitmen tanyoe awai, menjaga nama baik bangsa Aceh, dan menjaga adab-adab hai sesama bangsa tanyoe. Jadi, kon sesama Aceh mantong tanyoe harus tajaga, ngon ureueng-ureueng nyang na di luwa Aceh pun harus tanyoe tajaga. Ka. Ya, contoh jih ureueng Medan, bèk ban tanyoe seolah-olah jih tanyoe ka ureueng Aceh nyoe bermusuhan ngon ureueng luwa, nyoe hana bak tanyoe. Jadi, tanyoe meunyoe ngon ureueng luwa tetap lagèe biasa. Tetapi kekuatan tanyoe Aceh, tanyoe harus takuatkan cit. Harus takuatkan. Kan? Nyan nyang pertama. Dan nyang kedua, ulôn takalon jinoe ureueng-ureueng droeneuh, jeuet nyan ureueng awai ataupun ureueng-ureueng barô nyang ban-ban tamong, nyoe contoh jih hai kon ban tamong lam ban nyoe mulai peugah. Jadi ka trép ka geutamong, na nyang ka geutamong famili laén. Peu kheueh harus geukeuluar, harus geuteubiet daripada famili laén? Nyoe hana. Hana meusti ureueng nyan payah geuteubiet, jih gobnyan ka bergabung di famili laén, silahkan bergabung. Silahkan. Jadi, hana menjadi saboh halangan dan hana menjadi saboh rintangan bagi ureueng nyan. Hana menjadi saboh hambatan. Jadi, ureueng nyan meunyoe bergabung ngon famili laén, silahkan. Nyang tanyoe ngon KBA nyoe tetap, dikarenakan pakon? KBA nyoe tanyoe lebih mencolok jih kepada dunia real. Nah, cuman bukti-bukti nyata tanyoe kan ka lheueh tanampakkan. Bukti jih tanyoe ka na padum goe taadakan meet up, walaupun gohlom na puluhan. Tapi, sigoe dua goe ka lheueh taadakan meet up di dunia real. Bèk cuma peugah-peugah mantong KBA itu mencolok kepada dunia real. Bèk peugah-peugah mantong, tapi uroe nyoe bukti jih ka na. Nah. Dan nyang keuselanjut jih, yaitu, hai nyoe lôn lakèe peundapat bak ureueng droen cit. Jinoe pakiban cara tanyoe tamita solusi supaya tanyoe ureueng Aceh nyoe nyang memainkan aplikasi nyoe beukompak keumbali kiban cara. Arti jih tanyoe bèk seusama-sama Aceh ka meurumpok-rumpok nan lam room, hana saling sapa menyapa. Meunan lah mangat tapeugah laju. Hai tanyoe sama-sama Aceh, contoh. Tapi ka meurumpok lam room, hai ka meurumpok bak dunia real nyang boleh peugah, ka meurumpok nyoe lam room. Ka tateupeue kan nyang ureueng Aceh, nyang ureueng Aceh, tapi hana tateupeue sapa. Ha. Hana tateupeue ajak pertemanan. Padahai nyan tanyoe tateupeue nyan saboh bansa, saboh daerah. Ha. Jadi inoe nyang menjadi pertanyaan lôn bak ureueng droeneuh, pakiban cara untuk tapeukompakkan taloe syedara tanyoe keumbali, kiban cara. Nyan nyang menjadi pertanyaan daripada lôn. Mungkin na nyang jeuet bri solusi, tulông neukeuluarkan emot angkat tangan dan peraturan tanyoe rapat pun lagèe mantong di awai. Soe nyang berbicara phôn keupada ureueng nyan nyang tabi watèe, seuleusai ureueng nyang berbicara, baru jeuet ureueng laén nyang peugah haba. Jadi tanyoe tajaga ketertiban. Ha, jadi na pendapat kiban cara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf ya, telat masuk. Oh, iya, iya. Ha, kan pendapat, eh? Kiban, na pendapat dari Dika? Ya, ya, Dika, Dika. Di mana, Dika? Hai, bak lôn. Nyoe kon keu pribadi, tapi keu silaturahmi. Jadi geutanyoe kan? Ya. Halo. Oh man, meu'ah, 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 meu'ah. Lôn beu jaroe ka tuwoe beu aki, ham teuma beu haba. Jadi roh meumiyueb tanyoe. Ya, jadi kan? Bak lôn bèrèh lagèe nyan. Nah, ka jeuet nyan. Tanyoe meuturi bak aplikasi, teutapi tanyoe serius jih di dunia real. Lam artian kata peue, nyang keuh lagèe nyang kaka. Cuman mengenai ureueng nyang barô meuturi, mungkin ureueng Aceh ataupun nyang ka trép tameuturi dan jinoe barô jiteupeue KBA nyoe barô aktif di aplikasi Haye. Meunyoe seandai jih na reuncana untuk peutamong ureueng nyan, meunyoe bak lôn jeuet, kon han jeuet, ha? Jeuet, supaya ramé lom ngon di tanyoe kan. Ha. Cuma meunyoe seandai jih na ureueng nyang memang han jeuet untuk itamong ataupun peue kadang kendala, ha, nyan tergantung kiban bak kebersamaan. Jadi, kapah lagèe nyan. Jadi, mita ngon beuramé tanyoe ureueng Aceh. Ya, cuma di aplikasi. Karena meunyoe untuk tameusapa sabe bak aplikasi, han meuteumé. Karena tanyoe punya kesibukan sendiri kah? Di masing-masing na kesibukan droe. Meunyoe soal masalah tasapa ureueng bak aplikasi ureueng laén, nyoe lôn tanggapi kah, Bang Al. Mungkin kadang tanyoe tatem sapa. Mungkin kadang tanyoe tatem sapa, cuma jih han item sapa balek kah. Tapi hana peue-peue cit. Nyang penting tanyoe ka lheueh tasapa ureueng Aceh droe teuh. Nyan ka jeuet meunyoe bak lôn. Ya. Ka bèrèh bak lôn. Bak soe na laén lom, ci beuet ju peue-peue nyang mungkin beuet. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, nyang gohlom meuturi, saléng meuturi, nyang ka lheueh meuturi berarti pasti ka lheueh meuturi, ya kan? Lagèe Dika, Kabur, Manta dan laén. Ilôn deh ikot pakat mantong lah. Sabab keuneuk treun bak geupeugah haba, na geuék ureueng nyang gohlom geupeugah haba kan. Meunyoe lôn ikot-ikot mantong kiban nyang peraturan nyang neupeugét, nyang keu nyan ikot-ikot mantong lah. Teuja. Nyang tadi. Nyang yub ék bah, lôn treun mantong. Nyang yub na nyang neuk bi pendapat, jeuet neuék bak nomor kursi nomor 2. Meunyoe hana pendapat, tanggapan kiban? Jeuet cit hana peue-peue. Tanggapan kiban. Hana pendapat, tanggapan pih jeuet kiban. Tanggapan bak ureueng droe teuntang tapeubeudoh lom KBA nyoe. Tapi, meunyoe bak lôn meunoe. Ha, nyoe pendapat lôn beuh. Dan nyoe teupeubeudoh KPA nyoe mantong, bèk lé saat ni. Mantong lagèe awai, jadi tanyoe inoe hana gila-gila kredit hana, hana gila-gila top up hana. Tanyoe mantong memegang konsep awai. Mandum-mandum mantong konsep awai nyoe, hana pembaruan hana. Ha, nyoe pembaruan jih hana. Ha, cuman jinoe putra sit nyang na peunyemangat sagai. Tapeuseumangat lom. Lam arti kata tapeuseumangat inoe yaitu tapeubangkit Nyan BPJS ataupun kiban nyan? BPJS, BPJS. Tapeubangkit kembali untuk tapeutoe lom droe syedara geutanyoe. Ha, kan? Ha. Cuman meunyoe bagi lôn meunoe, arti jih tanyoe walaupun ka toe droe syedara, hana meusti tanyoe tiep-tiep malam harus buka room, tiep-tiep malam harus ta online, harus ta on hai, hana meusti meunyoe bagi lôn. Ha, meunyoe jinoe tanyoe hana kesibukan, meunyoe neu-on silahkan. Hanya meunyoe lagèe neuikot rapat, lagèe nyan. Ha, hai adak meujeuet apabila hana halangan, hai meunyoe kiban hana halangan, meunyoe hana kesibukan. Hana kesibukan bak dunia ni. Adak meujeuet meunyoe lagèe-lagèe rapat nyoe beunikot. Ha, karena tanyoe rapat tapeugah jih nyoe kon tiep-tiep minggu. Ha. Jadi tanyoe tapeugah rapat nyoe, tapeugah pertemuan lagèe nyoe, sibuleuen sigoe. Nyan nyoe lagèe konsep awai. Ha, nyang konsep nyoe kon konsep watèe phôn terbangun KBA, nyoe konsep phôn terbangun KBA 3 minggu sigoe. Ha, nyoe tadudoe lom tacok. Jadi tanyoe masing-masing nyoe bèk terganggu ngon dunia real tanyoe. Jadi tanyoe ngon bak hai tateumé sapa, kesibukan real tanyoe bak dunia real tateumé kerjakan. Jadi tanyoe hana terganggu dan hana terbeban. Ha, kan? Alian tanyoe pun tapeugah rapat hana meujeuem-jeuem. Ha, sijeuem. Ha, poh 9 kelar tak kelar, tuntas. Ha, lheueh seumayang Isya tatamong, poh 9 kelar tak kelar, tuntas tanyoe. Ha, kan? Ha. Cuman meunyoe lagèe ureueng droeneuh, ha, kiban, peue na pakat lom, peue hana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Meunyoe meunurot lôn, Bang Al, 2 minggu sigoe jeuet neupeugah rapat, hana peue. Tapi nyang bèk malam Hameh lah, Bang Al. Nyoe malam nyoe oke lah, karena lôn free buet kan. Malam-malam Jumat ataupun malam Sabtu, malam Minggu, ban. Meunyoe malam Senin sampai malam Hameh, lôn hana hadir, hana setuju. Paling poh 9 teuk baru jeuet hadir. Meunyoe soal rapat nyan kan, han tatu'oh peugah pajan peuduek, karena tanyoe kan nyan mangat, soal rapat nyan mangat. Jan nyang tapeuduek, ubé na ureueng nyang rapat teutap jadeh kah? Ya. Oke, oke, next, next dulu. Untuk masalah rapat kah? Nyan, pajan awai rapat, dan kita bahas lom kah? Nyoe tabahas pada masalah untuk pendirian KBA ini kembali. Masalah rapat kita konfirmasi lom.